أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita, nikmat umur, sehat badan, taufik, hidayah, serta pertolongannya. Mudah-mudahan apa yang Allah berikan kepada kita ditambah-tambahnya. Dan mudah-mudahan pula dengan berkah beliau, dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudah-mudahan senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita berada dipanjangkan Allah umur kita dalam ibadah kepada-Nya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, zahir batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita keselamatan di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Lagi bagai-bagai daripada sembahyang sunat. Yang keempat, dari macam-macam sembahyang sunat, ada namanya salat sunat hadiah. Nah, ini bahagian yang keempat. Jadi ada kata-katanya sembahyang hadiah, artinya napa? Sesuatu nang kita bariakan. Nah, jadi sembahyang kawa dibariakan, lah, ngarannya sembahyang hadiah. Nah, lah, inggih. Banyak beberapa dalil yang menunjukkan bahwa bacaan-bacaan, sadaqah, atau macam-macam ibadah lainnya sampai kepada orang yang mati dan mengambil manfaat mereka dari amalan-amalan orang yang masih hidup. Nah, jadi banyak aja dalilnya, sidin. Banyak haja bukti bahwasanya apa nang kita baca bisa sampai kepada orang yang sudah meninggal dunia. Apa nang kita gawi ibadah itu sampai kepada orang yang sudah mati. Banyak haja dalilnya. Nah, dan memang itu sudah kita yakini mulai baharian. Nah, kita ahli sunnah wal jamaah, inggih kita berkeyakinan, inggih memang ada dalilnya, baik hadis Nabi, baik dari firman-Nya Allah akan datang kaina, sesuatu nang kita laksanakan, sesuatu nang kita gawi itu barataan bisa kita sampaikan kepada orang yang sudah meninggal dunia. Inggih. Bahkan kalau masalah hadiah bahadiahan, inggih, bacaan lah, itu bisa aja baik nang meninggal dunia kita hadiahi atau nang masih hidup. Boleh aja. Kalau misalnya nang hidup kada boleh dihadiahi Fatihah, boleh aja. Nah, inggih ya lah, inggih, kalau pang nang masih hidup kada boleh dihadiahi apa, Yasin, boleh ai. Nah, lah, boleh banar. Ya lah, inggih, kan rancak kita baca Yasin supaya salamat jar. Kan kaya dihadiahi tah. Nah, ya lah modelnya tah. Nah, supaya tanang jadi perjalanan ya, supaya hatinya tah. Itu modelnya macam itu. Nah, inggih boleh aja. Apalagi nang sudah meninggal makin nah. Lah, karena orang nang sudah meninggal itu nang kaya jar ulama macam orang nang di tangah lautan. Artinya kadada harapan lagi hidup. Urang di tangah lautan lah, inggih, tinggalam pulang, artinya kada nang bakapal tu ada, kada nang bajukung kada. Inggih, napa, lamas, kadada harapan hidup. Jakanya di tangah sungai bakayuh sadikit bakunyung ka pinggir. Ini di tangah lautan kadada harapan lagi. Siapa nang diharap kacawali urang nang hidup. Jadi itu aja lagi harapan, kalau pang bisa handak manambah amal, handak manambah sumbahyang, handak manambah wiritan, handak manambah salawat lagi ketika sudah mati, kadada lagi. Nang harapan lagi ada, padahal handak ai, handak aja, cuma kada kawa manggawi lagi, handak ai manambahi sumbahyang, karena tahu dah sumbahyang tu, uma ai, nyamannya pahala sumbahyang. Uma ai, bagusnya pahala salawat. Uma ai, nikmat banar Allah Ta'ala akan daripada pahala bersadakah sakalinya. Misal kan, handak ai manambahi, cuma kada kawa. Nah, lalu harapan satu-satunya lagi nang kita harapakan napa? Nang hidup lagi. Nah, itulah makanya digambarakan kaya orang nang lamas di tangah lautan, kada ada harapan hidup lagi, kada kawa apa-apa lagi. Pokoknya pasrah tu pang sudah. Itu lah. Ya lah, inggih. Jakanya di tabing tadi ada harapan urang melihat. Ya lah, ini di tangah lautan kada ada harapan urang baapa ke tangah lautan jua. Ya lah, inggih. Itu pang sudah. Kaya itu jua gambaran urang nang meninggal dunia. Kada ada harapan lagi, pasrah sudah. Cuma napa lagi, urang nang hidup aja lagi manolongi. Nah, ya lah, inggih. Nah, ya lah, inggih, jadi kembali. Nah, jadi banyak aja jar Nabi, inggih, itu napa dalil-dalil nang mengatakan bahwasanya apa nang kita lakuakan kebaikan-kebaikan, baik bacaan, sadaqah, ibadah dan lain-lainnya, itu sampai kepada orang nang sudah mati dan bisa diambil manfaat tadi. Iya, jar Nabi napa dalam hadis napa? Selain di kitab. "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min salasatin." Apabila sudah meninggal dunia oleh manusia, maka terputuslah amal ibadahnya. Artinya kada kawa lagi manambah-nambahi. Illa min salasatin, kecuali tiga macam. Inggih. Jadi biarpun sudah mati, cuma tetap aja lagi kawa pahala terus mengalir. Napa tadi? Satu, sadaqatin jariyah. Nah, inggih. Yaitu sadaqah harta kita nang kita gunakan sagan nilai ibadah nang terus menerus mengalir. Inggih, nang terus menerus bermanfaat. Itu ngarannya sadaqah jariyah. Leh, inggih. Nya kaina ada jua sadaqah cuma kada jariyah. Ada jua nilainya orang bawa bari cuma kada terus mengalir. Nah, inggih, makanya kalaunya kita nih misalnya inggih handak memilih sadaqah, handak memilih kita ini handak menggunakan harta kita. Kalau hartanya kada banyak, carilah nang kawa terus mengalir nilainya. Ini kada banyak, lain banyak. Artinya sabarataannya kawa. Nang mengalir terus digawinya, nang kada mengalir digawinya, nya banyak hartanya. Amunnya kita nang kada banyak, carilah, dipilah-pilih lah. Inggih, cari kena sadaqah kita, cari nang terus mengalir pahalanya. Seperti napa? Pembangunan masjid, pembangunan musala, langgar, dalam majelis ta'lim. Selama digunakan orang dalam kebaikan, terus mengalir pahala kebaikan tadi lawan kita. Ya leh, nah, inggih. Banyak, pokoknya yang nilainya kada habis, yang manfaatnya kada hilang, itulah ngarannya sadaqah jariyah. Adapun nang kada jariyah, artinya nang kada mengalir, napa? Contoh, kita makanan ya, bakso. Meleh. Itu sadaqah lah, sadaqah jua. Cuma sifatnya kada jariyah, sifatnya kada napa, kada mengalir. Kenapa? Ketika kita beri makan mereka, itulah jadi pahala kita. Cuma ketika sudah kanyang, habis ya sudah. Habis ya sudah. Ya lah, inggih, isuk takaluar am. Misal tah. Ya lah, inggih. Lalu itu ngarannya sadaqah cuma kada jariyah. Nah, sementara aja. Ya lah, inggih. Atau misalnya kita menukarkan baju, selama baju itu dipakainya, cuma kawalah seumur dipakai, kada hancur ini tah. Nah, ya lah, inggih, itu contoh jariyah jua pang baju dan sebagainya, cuma kada selamanya. Ya lah, kenapa hancur kaina, buruk kaina. Nah, ini misalnya kita harta kada banyak. Inggih, lain harta banyak, oh, masjid sudah. Langgar, oh, pambanyaknya. Inggih majelis taklim sudah. Hanyar nang bari makan urang sarabanya pulang makin neh. Itu kaduanya ngarannya karena hartanya banyak. Ini misalnya harta sadikit dipilah-pilih. Ya lah. Inggih, karena kita babarian itu pasti jadi pahala. Pasti sadakah nilainya. Cuma tergantung kena apakah jariah, apakah kada. Apakah terus mengalir atau terhenti kena waktu babarian itu aja. Anu macam itu. Nah, jadi kembali. Yang pertama sadaqatun jariyah. Nah, itu adalah daripada nang terus mengalir pahalanya. Kemudian yang kedua ada lagi nang kada akan pernah terputus pahala kepada orang nang sudah meninggal dunia. Napa nang kedua? Wa ilmin yuntafa'u bih. Ilmu yang diambil manfaat orang lain. Nah, pernah maajar, pernah malajari urang, leh, inggih. Lalu napa? Ilmu nang beliau lajarakan itu diambil manfaat orang, atau bahasa kitanya berkat sidin malajari lalu orang bisaan. Nah, itu. Leh, bisaan orang mengaji, sidin pang malajari bahari. Kaya kita misalnya bisa paguruan lah, Iqra bahari. Quran. Nah, guru-guru kita itu ya nang wa ilmin yuntafa'u bih. Jadi selama kita mengaji, selama kita membaca Al-Quran, apapun jenis bacaan, salawat kah, zikir kah, yang mana semuanya itu misal berkah guru kita nang malajari, jelas ya. Berkah guru, kenapa? Karena kada ada nang kada baguru, imbah lahir tu kada mungkin alim badahulu. Pasti baguru dulu. Nah, lalu berarti ada berkah guru kita. Nah, guru kita tersebut itu adalah wa ilmin yuntafa'u, terus mengalir insya Allah pahalanya. Nah. Inggih, jadi kita terus menerus kita membaca Quran, guru kita dapat dah. Nah, leh, inggih. Nang malajari kita sumbahyang, malajari kita puasa, misal, atau misalnya secara umum aja malajari kita ilmu bahasa, ya, nang satu dua tiga matematika, misal, atau ABCD, itu manfaat jua ngarannya. Ya leh, inggih, kita membaca barataan bermanfaat karena itu ilmunya Allah. Cuma manfaatnya lagi ada nang banyak, ada nang kada, kaya saja. Ya leh. Inggih, kaya kita misalnya mengaji ilmu fisika masalah planet, ada aja pang manfaatnya, tahu di matahari. Ya leh, inggih, matahari itu ganal, kan ada aja pang, cuma kan manfaatnya kada banyak dibanding ilmu sembahyang kan kaya itu. Nah, inggih, cuma kalau ilmu itu ilmu Tuhan jua. Nah, jadi kembali. Jadi tiap-tiap ilmu yang diambil manfaat orang, selama orang mengamalkan, selama orang memakai ilmu tadi bermanfaat, selama itu jugalah nang orang nang memberikan ilmunya dapat pahala. Nah, yaitu guru-guru kita. Nah, inggih, syukur leh. Nah, inggih. Itu pang kelebihannya leh. Itu pang kelebihannya. Nang man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilih. Inggih, tiap-tiap sesuatu nang kita tunjuki kepada jalan nang bagus, nang manfaat, maka kita dapat pahala seumpama orang nang manggawinya. Ha? Inggih, kita ya lah, inggih, misalnya secara umum kita malajari anak buah kita bisa inya. Nah, maka kita dapat jua pahalanya. Apalagi banyak orang dilajari makinnya. Nah, ya leh, inggih. Atau misalnya secara sederhana kita membawai kepada kebaikan, malajari kada bisa, cuma menunjuki, membawai kepada kebaikan. Aku kada bisa melajari, cuma ayu kita sama-sama belajar. Misalnya sama jua tah. Nah, ya lah, berarti kita ini menolongi orang jua, dapat jua pahalanya sama. Nah, ya lah, inggih. Nah, inggih, itu nang kedua. Nah, kemudian yang ketiga nang terus mengalir pahalanya napa? Wa waladin salihin yad'u lah. Yang ketiga napa? Biarpun sudah meninggal dunia, seseorang tadi tetap dapat pahala mengalir, yaitu mempunyai anak yang saleh. Coba. Leh, inggih, punya anak yang saleh. Jadi tiap-tiap orang beisi anak nang saleh, nang senantiasa beribadah, itu dapat pahala kawitannya terus menerus. Nah, ini jar orang tu nang investasi. Ya lah, inggih, nang kita manabung ini bujur tabungan, tabungan kuitan ya tu, kita anak ni tabungan kuitan nih. Tiap-tiap kita bagawian kebaikan, kuitan dapat jua. Han? Leh, inggih. Itu tu amaliah tiga macam nang terus mengalir. Inggih. Yang ketiganya ini memiliki kelebihan masing-masing. Adalah, inggih. Jadi kadang-kadang kada kawa pang katiganya dirangkum. Ya lah, inggih, kawakah katiganya dirangkum? Ya kawa, cuma kadang-kadang kada kawa. Mana panyidakah, Mana alim, mana anak saleh paling banyak. Nah, kalau misalnya tuh kadang-kadang handak pang dirangkum, cuma kadang-kadang kada kawa. Inggih. Jadi napa kadang-kadang pilihlah salah satu nang kawa saurang. Inggih, saurang kada alim. Pun maaf pulang, saurang kada baisian anak buah. Cuman apa lagi, ada amalan lagi nang supaya kawa kita terus mangalir pahala kita, banyaki basidakah. Nah, ini lah, berarti ada aja harapan lagi nih. Elingi, alim kada, malajari urang kada kawa, saurang haja balajar, misal. Kemudian ngana apa lagi nang sabuting, anak pulang, inggih, ampun maaf, misalnya kada baisian, inggih, kada diberi Tuhan lagi dan sebagainya. Cuman apa, ada lagi amalan nang lain daripada nang dua macam ini nang kawa manfaat sagan kita sudah mati, napa? Banyaki basidakah. Kan masih bahagia lagi kita. Atau lagi, inggih, basidakah kada kawa. Kanapa garang kada banyak baduit? Leh, cuman apa? Ilmu ada. Nah, ilmu, dengan ilmu berarti pulang kita maulah supaya pahala terus mangalir lawan ilmu pulang. Misal pulang, inggih, duit hagan basadakah kadada. Ilmu pun kadada jua, artinya orang jahil jua. Cuman apa? Ada anak banyak. Nah, diulah anak supaya saleh, supaya bagus, berarti anak tadi nang kita jadiakan investasi kita supaya nyaman kaina di akhirat. Nah, kaya itu. Jadi masing-masing kita aja lagi. Nah, Tuhan memberikan pilihan. Ya lah, inggih, nang mungkin pilihan tadi ada lawan kita, kawa kita jalani salah satunya. Ya lah, inggih, anak kada baisian, berarti apa nang kita ulah jariah nang terus mangalir, aja banyaki basadakah. Nah, ada kadang-kadang lah sadakah kada kawa, ya lah, inggih, anak kadada cuma bailmu, bisa jua. Han? Jadi masing-masing aja lagi. Ya lah, inggih. Yang jelas sudah kita kawa maulah supaya ketika sudah meninggal dunia masih ada pahala nang terus mengalir lawan kita. Itu aja. Nah, dengan apakah terserah? Sedekah jariah bisa. Ilmu yang manfaat bisa. Atau anak yang saleh bisa. Ya lah, terserah kita. Mun kawa ketiganya, masya Allah, alhamdulillah. Mana penyedekah orangnya, mana alim pulang, ya lah, mana anak saleh pulang baisian. Nah, kaya guru-guru kita tuh lah, masya Allah, kaya guru Sakumpul tuh, mana penyedekah, alim pulang, ya lah, inggih, anak saleh pulang, masya Allah, hebat ya sudah. Cuma ini kalau kita handak memilih gitu nah. Nah, karena kita kemampuan terbatas misal. Nah, tiga macam tadi. Nah, itu nang kita jaga lah, nang kita ulahi tampulu hidup ini. Soalnya karena sudah mati terus mengalir ini. Nah, inggih, jaka bahasa kitanya tuh ini apa, tabungan lah. Ya lah, tabungan nang terus ada, terus kena mengalir. Nah, inggih, karena kita pasti mati pang. Lawan kita ini beribadah sakawa kita kaya ini pang. Ya lah, inggih, 24 jam berapa kawa beribadah hingganya jamnya nih? Selama satu minggu berapa hari garang kawa beribadah? Kan macam itu. Kada apa ngarannya, kada sebanding lawan manfaat, lawan nang kada manfaatnya, banyak nang kada manfaatnya, kita pribadi nih nyata. Ya lah. Nah, lalu napa enak ketika sudah mati, kayaknya masih banyak kekurangan kita. Di mana manukupinya? Ya itu amal jariah tadi. Nah, itu pang. Lah, inggih. Kayaknya kita sangu sagan ka akhirat masih banyak kurang. Kaya apa manambahi sangu sagan ka akhirat? Ya amal-amal nang jariah tadi. Nah, macam itu. Jadi kita mulai wahini ya sudah menyiapakan lah, inggih, baik sagan pamakan kita di jalan, baik sagan sangu kita. Nah, itu. Nah, sudah. Jadi banyak dalil lah. Nah, inggih, bacaan-bacaan, inggih, bacaan macam-macam sedekah, ibadah dan lain-lainnya yang sampai kepada orang yang mati. Nah, inggih. Dan manfaat bagi mereka dari orang-orang yang masih hidup. Cuma di kitab tuh ada, di hadis Nabi lah. Inggih, yang kutipannya demikian. Ada di antara orang-orang muslim, orang-orang beriman yang kada dapat pahala daripada bacaan orang-orang di dunia. Inggih, ada kan? Kenapa garang? Dosanya napa? Kesalahannya napa? Kan kita rancak aja nang wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kita rajin lah mahadiahakan tahlil, mahadiahakan Yasin rajin lah. Kita hadiah lawan siapa? Seluruh orang Islam, laki-laki, perempuan. Seluruh orang beriman, laki, perempuan. Nang hidup, nang mati dihadiahakan jua, kecuali orang tadi. Nah, ada. Kanapa jadi dikacualiakan? Kanapa jadi dikaluarakan? Inya kada tamasuk daripada orang dapat pahala dari kiriman orang nang baiman, nang hidup. Alasannya di antaranya karena meninggalkan sembahyang. Kan ada. Ya lah, inggih. Tiada napa di dunia dapat siksa, di antaranya napa? Tiada disampaikan doa orang-orang Islam, orang-orang beriman kepadanya. Nah, kada hampai. Nah, kenapa tadi kesalahannya? Karena meninggalkan sembahyang. Nah, inggih. Nauzubillah leh. Nah, batuhuk mahadiahi. Maka kada sampai itu, maka kesalahannya sudah, makanya sembahyang itu awaluddin, apa, imaduddin sudah. Nah, sembahyang itu tiangnya agama sudah. Yalah, amunnya mandirikan sembahyang, udah sembahyang bagus, nang lainnya bagus. Amun sembahyang kada bagus, nang lainnya rusak. Nah, sembahyang tu pang udah. Yang pas aja orang bahari itu, kamana aja madam, kamana aja bakunjang, jangan kada sembahyang. Kan itu aja pasan lah. Yalah, inggih orang bahari itu. Nah, memang bujur sembahyang itu segala-galanya. Sampai hudah meninggal pun kena amunnya gawian meninggalkan sembahyang tetap dapat siksa jua. Napa orang mahadiahi kada hampai? Ha, nah, nauzubillah. Nah, sudah. Maka hamba datangkan akan dua dalil saja. Nah, karena ini risalah bukan tempat berhujjah. Nah, inggih, jadi ada dua dalil aja sidin, cukup aja. Nah, apalagi kita nang sudah percaya tadahulu ini, tapi kada badalilan, percaya aja. Nah, yalah, inggih. Karena apa garang? Kita orang awam, kita orang awam nih lah, inggih. Kadang-kadang dalil Quran, dalil hadisnya itu kada tapi dicari. Kenapa garang? Karena kita orang awam itu napa? Fiqhul awam al ulama. Dalilnya kita orang awam ini napa? Amun digawi oleh guru kita, iya, itu pang dalilnya. Kita orang awam nih, lain orang nang pintar-pintar tuh, apa Qurannya? Yalah, ini apa hadisnya? Di mana kitabnya? Itu orang nang pintar-pintar. Amun kita nang orang nang biasa ini aja sudah kada ambil pusing. Amun kita biasa paguruan napa nang digawi sidin dituruti. Napa dalilnya? Aku manuruti dalilnya napa? Manuruti paguruan, nah, bisa sudah. Itu lain dalil, itu dalil. Fiqhul awam al ulama. Ah, itu dalil dah. Nah, lah kita ini kita kadang-kadang orang nang kadang-kadang mencari dalil nih lah, nah, inggih nang bapintar-pintar tuh, kadang-kadang karena bisa menjadi timbul kada bagus. Napa kada bagusnya? Ada bahujjah, ada mujadalah, ada ngarannya bakakarasan, bapipintaran, yang mana hasilnya kada bagus. Napa jadi kada bagus? Demikian makanya dilarang oleh agama mujadalah. Lah inggih apa hujjah itu dilarang oleh agama. Ada sebagian di kitab itu melarang. Kanapa garang nang bakakarasan, badadalilan, bapintar itu dilarang? Karena menimbulkan karusakan. Karusakannya napa? Akan datang merasa saurang lebih hebat pada orang. Selagi akan datang kena bila orang inggih kalah, lalu napa kita menghinakan orang lain. Han, kada bagus dalil kam kalau taharat aku. Han, dalilku bagus nah, hebat dalilku nah, Qurannya ini nah, ikam kada, han. Itu kena timbul kada bagusnya. Makanya sidin cukup aja dua aja gin, supaya jangan jadi hujjah aja. Karena memang kita ahli sunnah wal jamaah, kita kadada dianjurkan kata nah, inggih sebagai kita untuk bakakarasan. Kita bisi dalil pakai. Inggih, kita bisi hadis pakai, kada sarana bahasa kitanya membahas di hurang, kada usah. Nah, itu kita tah. Nah, itu kita tah. Nah, inggih, itu kita. Nah, jadi kembali. Jadi kita tuh dalilnya sudah, mun paguruan manggawi, iya ai sudah. Ya leh, inggih, mun paguruan kada mambariakan, iya ai sudah. Napa tadi dalilnya? Paguruan pang dalilnya sudah. Baikung. Ya lah, kaya itu. Nah, kita orang awam, Bang. Nah, kita orang awam. Nah, sudah, napa dalilnya ada dua macam di sini lah. Tetapi jalan beramal. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Artinya, maka bahwasanya ingat dengan Allah Ta'ala itu memberi faedah akan seluruh orang-orang yang beriman. Seluruh, artinya nang hidup kah, nang mati kah. Nah, ini jadi tiap-tiap zikir, perkara nang ingat kepada Allah, apapun bentuknya, sembahyang kah, zikir jua. Salawat, zikir jua. Inggih, nah, apalagi Quran zikir jua. Kenapa? Ingat lawan Allah. Nah, jadi gawian-gawian nang ingat kepada Allah itu memberi manfaat sagan orang beriman hidup wa imma nang sudah mati, itu dalilnya. Nah, sudah lah. Nah, inggih. Baik ya hidup ataupun mati tadi. Nah, inggih. Nah, makanya kena tarus saja kalau dibahas masa itu nang kita nang ziarah, lah. Nah, kita nang batahlil. Tarus itu kita sembahyang hadiah, kita sembahyang kifayah. Itu iya haja tak? Lah inggih, yang mana itu adalah timbul dari mana? Dari kita meyakini bahwasanya apa yang kita lakukan sampai kepada orang nang meninggal dunia. Nah, batalkin. Nah, iya tah. Lah amunnya kada meyakini, misalnya ada nang berkeyakinan gulungan-gulungan, ya lagi kelompok-kelompok, inggih, yang kada meyakini apa nang kita baca kada sampai inya kepada orang yang sudah meninggal dunia, inya kada mau batahlil, kada mau maarwah, kada mau bekifayah, kada mau talkin. Kenapa garang? Karena dianggapnya putus sudah. Nah, kada kawa baamal baibadah lagi sudah. Dasar kada kawa baibadah jua. Ya lagi dalam kubur kalau baibadah kada kawa lah. Nah, gitu. Maka ini hadiah. Nah, daripada orang nang hidup. Nah, kita sampai keyakinan kita Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, inggih. Ya nang kita batahlil, baarwah lah. Nah, inggih. Apalagi ini, kifayah dan sebagainya. Nah, inggih, itu pengertiannya. Yang rancak sudah kita baca. Nah, kita rancak membaca doa, ya lah inggih. Napa doanya tadi? Nang doa nang Allahummaghfir lana wa lil muslimin wal muslimat. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alaina, barataan didoakan. Nah, kenapa tadi? Kalau kita memandang perkataan ulama ada nang doaun li ghairih, doaun li nafsih hakikatan. Nah, kita mendoakan orang lain, inggih, barataan kita doakan, kuitan didoakan, paguruan didoakan, ya lah inggih orang-orang beriman yang sudah mati didoakan jua. Sebenarnya kita mendoakan orang lain itu kita mendoakan diri kita seorang, sebujurnya kayak itu. Jadi jangan kulir maksudnya lah. Lah, jangan kulir. Aku ja nang saurang aja gin jar. Jangan. Lah, inggih. Kenapa jadi jangan? Karena pemahamannya kalau kita mendoakan orang lain itu sabujurannya mendoakan kita saurang. Kenapa jadi kayak itu rumusnya? Karena Tuhan sugih. Lah, jakanya Tuhan pamalar, tiwas ikam mendoakan orang lain, ikam parai jar Tuhan. Nya Tuhan pamalar, Tuhan miskin, nah Tuhan sugih. Oh, kita berbuat baik kepada orang lain dibalas Tuhan jua sama. Tuhan sugih, masya Allah. Kan kayak itu. Kita bersalawat satu kali, balasannya 10 kali. Kan Tuhan sugih. Lah kita bersedekah misalnya siapa, misalnya 1.000 dibalas Tuhan 10.000, Tuhan sugih aja. Kada jadi masalah itu. Kada jadi masalah. Ya lah, itu juga kita mendoakan orang lain, sama aja. Sagan orang aja lah, kada, jangan kayak itu. Ya lah, kayak kita misalnya toh, bakorban, korban sunat. Mas sapinya halusnya leh, jar muat jua kah batujuh. Inggih, coba ipang badua batiga, uma taduduk sapinya, saurang ganal. Nah, lalu dipaham kah itu kah? Itu ngarannya Tuhan bangsa kada sugih, amun diulahakan Tuhan sapinya baganal kah? Atau misalnya sapinya saikung saurang? Tasarah Tuhan. Tuhan sugih aja, yang penting tadi syariat dijalanakan, kaya itu pang sudah. Nah, lah inggih. Kaya kita tiba doa sagan orang lain, uma orang haja didoakan, nah kita sama dapat. Kita mendoakan orang wali tuh. Kita mendoakan orang wali keampunan, orang haja sudah kada berdosa lagi. Kita mendoakan keselamatan, nyata selamat inya sudah. Nah, orang wali dikubur nyata selamat, kita doakan keselamatan aja. Kita hadiah tahlil aja lagi, kita hadiah yasin aja, agan apa? Sagan saurang. Nah, kita sagan kita. Kada sagan, istilahnya kada sagan sendiri, tapi kada didoakan udah surga sudah. Pahala banyak banar, dosa kali yang cuma tetap ya kita doakan, kita hadiahi bacaan sebagainya, yasin tahlil, kenapa? Sagan kita. Kan kaya itu. Jadi kita kada kulir itu. Baju tabubuang aja. Kada tabubuang sagan kita. Nah, macam itulah. Ini nyata Tuhan sugih banar. Ya lah, inggih. Nah, sudah. Jadi bagus ya kita mendoakan orang lain, kita doakan ya orang lain lah keampunan dosa dan sebagainya. Dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal ad'iyata tu'radu 'alal mauta 'ala atbaqin min nurin." Artinya, bahwasanya segala doa orang yang hidup didatangkan kepada orang yang mati di atas talam-talam yang dari cahaya. Masya Allah. Nah, lah, inggih hadis Nabi nih. Nang Nabi kada pernah berdusta dan kita wajib percaya. Nah, lah inggih jar Nabi napa kaina pahala nang kita hadiahkan urang mati itu berupa cahaya kaina. Nah, lah inggih makanya ada kisah ada orang wali inggih berjalan dalam perjalanan singgah di anggaplah pakuburan umum, banyak kuburan-kuburan. Sekalinya istirahat, mungkin ada tempat istirahatnya. Lalu napa takalap, taguring. Nah, dalam tidur beliau dimimpikan Allah melihat orang-orang di kubur itu bangunan. Bangunan barataan. Inggih. Bahkan napa berkumpul, berabut. Napa nang dirabutakan, dikumpulakan? Ada talam besar nang berbentuk cahaya. Nah, jadi berabut kaya makanan, jangan bahas kita, cuma lain sudah. Kada kaya kita pang nasi goreng. Yang misalnya kita basalamatan, baarwah, hintalu, hintalu jua lah, sampai ka situ lah, kada jua. Nasi pundut, nasi pundut jua lah, kada jua. Inggih ada orang batakun pian, bulih lah nasi pundut mahaul, maarwah. Nah, jar kita, inya apa jadi kada bulih kaya itu nah. Inya apa jadi kada bulih. Inggih, inya apa jadi kada bulih kaya itu nah. Inggih, bukan, artinya bukan mamadahakan kada bulih. Inya apa jadi kada bulih bahari itu. Nah, itulah. Jadi ulun kada tahu. Cuma nang nyata mun tiap-tiap apa nang pian gunakan sagan kebaikan hampai haja pahalanya. Cuma nang istilah nasi pundut kada tahu lah. Kalau misalnya nasi pundut jua ka situ salah membuka kah sidin kan, bus ya kada bisa membuka kaya itu nah. Kada, inya karena bentuknya lain. Apa aja nang kita hadiahkan, apakah iwaknya, apakah bentuknya sudah ke sana berupa nur, berupa cahaya. Karena makannya di situ lain kaya kita. Nah, situ makanannya lain sudah. Nah, inggih. Nah, sudah. Ulun kada tahu ulun. Inggih, bulih kadanya. Inggih, cuma ulun batakun, inya apa jadi kada bulih dulu. Ada haja orang bahari itu napa kalih? Ada. Inya orang tuha jar, inggih orang tuha nih. Ada jua napa jangan nasi guring jar. Jangan nasi basanga. Kanapa garang? Aku kada kawa mangicak jar sidin. Bujur jua itu ya lah. Nah, inggih. Maarwah kisahnya tuh. Nah, sudah, jadi takalap, taguring, lalu bamimpi tadi malihat orang di kubur, ahli kubur ni bangunan, bakumpulan, barabut-rabut mahadapi talam nang besar, cuma berbentuk cahaya tadi. Lalu jar sidin aku lihat ada seseorang tuha kada umpat barabut. Nah, inggih jaka bahasa kitanya manyaurangan di buncu. Nang lainnya kan rami nang barabutan. Inggih. Kada lapar ah, lapar ai jua. Inggih, jaka bahasa handak ai jua. Cuman apa ditakuni ulih sidin? Kanapa jadi kada handak umpat kaya urang jua bakumpul banyak tuh? Inggih jar sidin, aku ada ja baisian kiriman anakku. Masya Allah. Masya Allah. Uma himungnya kuitan lah. Inggih kada barabut-rabut. Kada nyaman jua barabut-rabut tuh pian lah. Nah, kita lihat aja tuh barabut-rabut, barabut-rabut lah. Uma kada nyaman jua. Ya lah inggih cap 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 iwaknya sanya tapa batisnya wara taangkat. Inggih bahar manu bahar ma. Inggih kada nyaman jua ya kalau istilahnya. Nah, cuma tadi napa? Aku jar sidin ada haja mahadangi kiriman anakku dasar bujur. Nah, inggih ini kiriman apa? Khusus artinya nih. Ini kiriman anakku baca Al-Quran inya. Nah, inggih siapa anak kam? Pulan bin si Pulan. Di mana kampungnya? Di sini. Apa gawiannya? Badagang. Nah, cerita ya lah inggih sudah ai. Kada lawas tabangun. Nah, inggih. Napa panasaran di hati dicari anak tadi. Ha, lah. Kampung anu datangi. Inggih si anu ngarannya tadapat. Gawiannya napa? Badagang. Bujur badagang. Nah, tadapat. Inggih soalnya napa? Badagang tadi napa? Aur baca Quran haja. Artinya mun kadada palanggan, Quran dibuka. Orang bahari kaitu lah. Nah, kadada apa ngarannya kadada palanggan, tasbih dikatik. Ya kali orang bahari lah. Nah, inggih. Nah, sudah. Bujur lah ikam baisian kuitan maninggal dunia. Ngarannya ini si anu. Inggih bujur. Bujur lah ikam mahadiahkan Quran setiap hari lawan abah mabah apa kuitan kam. Bujur jua. Alhamdulillah kuitan kam nyaman di kubur. Nah, dapat pahala bacaan Al-Quran tadi ha. Hampai kali leh. Hampai berarti. Ha? Nah, itu kisahnya. Cuma sudah kada berapa lama mungkin arah balik lah atau pada masa nang akan datang pulang tasinggah pulang di situ. Lawas ini sudah, lawas sudah tasinggah pulang di situ. Inggih, kaya biasa mungkin perjalanan jauh lah antara nang dituju lawan perjalanan tadi takalap pulang. Inggih, cuma ketika nang ini takalap melihat salahnya napa sama kaya semalam berabut-rabut orang makan atau maambil kiriman daripada orang nang hidup tadi. Salahnya nang tuha tadi umpat jua barabut sudah. Umpat barabut nah tadi. Takuni ya pulang kanapa pian jadi barabut, maka ada haja nang kiriman nang rajin tu. Inggih, anak ulun meninggal dunia jua. Nah, itulah inggih sudah mati jua. Nah, ya lah inggih kan lawas misalnya tuh. Nah, inggih karena amal jariahnya artinya amal ibadahnya nang terus mengalir di anak. Lain tadi nang jakanya di masjid tadi lah atau di majelis ilmu atau di mana tadi atau ilmu yang bermanfaat terus menerus ini amalnya tinggal situ aja. Nah, ini kisahnya tah lah. Kalau meninggal dunia sudah ya, empat aja barabut ya. Nah, ya lah kaya itu. Inggih, memang bujur ketika bangun dicari memang sudah meninggal dunia. Nah, ringkasnya apa? Artinya hampai amal ibadah tadi. Nah, ya lah inggih apapun yang kita baca, nah, inggih, baik daripada amal jariah, sadaqah jariah, baik dari ilmu yang manfaat atau daripada anak yang saleh tadi, itu dihampaikan Allah Ta'ala jua barataan kena, nah, pahalanya. Nah, sudah. Nah, jadi bahwasanya segala doa orang yang hidup didatangkan kepada orang yang mati di atas talam-talam yang dari cahaya tadi. Nah, inggih. Lapasnya usalli, nah ini gawiannya lah, gawiannya pulang. Jadi kada apa-apa pian handak sumbahyang kanahan di rumah, lah sudah ada ilmunya. Usalli sunnata, nah sunnata aja lah, sunnata rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, Allahu Akbar, niatnya aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala, kan kaya itu aja. Kadang sunat al-hadiah kada dibuat, usalli sunnata rak'ataini lillahi ta'ala, saja aku sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, inggih. Nah, ayatnya maka dibaca ayatnya pada rakaat pertama dan rakaat kedua ayat kursi sekali. Alhaakumut takatsur sampai habis sekali dan surat Ikhlas 11 kali. Nah, lah inggih. Apa ayat kursi hafal aja insyaallah, alhaakumut handap aja jua. Nah, qul huwallah 11 kali. Nah, inggih. Kemudian itu dibaca rakaat pertama dan rakaat kedua. Salam. Nah, doanya misalnya kita hafal bisa dibaca, Allahumma inni sallaitu hadhihi salata wa anta ta'lamu ma uridu. Allahumma sawabaha ila qabri. Misalnya Fulan bin Fulan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, sesungguhnya aku telah melaksanakan sembahyang akan ini sembahyang dan Engkau mengetahui apa nang ulun kehendaki. Ya Allah, sampaikan pahala sembahyang ulun kepada kubur Fulan bin si Fulan birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, jadi tah. Lah, inggih. Jadi bisa aja menyan magawi saurang lah. Nah, inggih, jadi tah. Nah, sudah bisa lah. Nah, inggih, itu pang bacaannya. Jadi ada ayat kursi. Nah, inggih Allah apa ayat apa Alhaakumut takatsur, kemudian surat Ikhlas 11 kali lah. Nah, inggih itu sembahyang hadiah lah. Ya. Jakanya kawa tu tiap malam. Ya lah, inggih. Nang kebiasaan rancak lah inggih ya mahimungi kuitan ya lah mahimungi keluarga di kubur ya lah inggih. Nang nyata aja nang rancak tu napa malam hari raya, malam nisfu Sya'ban. Nah, inggih itu bagus tuh hari malam Asyura ya lah bagus banar. Cuma munnya kawa ti rancaki aja lah itu. Ya lah inggih. Inggih. Nah, bisa ngaran disambat dengan muntung atau disambat di hati bisa. Lah, cuma itu doanya tadi imbah sumbahyang jangan di sujud terakhir jangan. Lah, terakhir biasa aja lah. Nah, inggih, inggih. Berdoa tadi. Amun hafal, mun kada hafal pang di hati aja, ya Allah, ulun sumbahyang ulun hadiah ini ulun hadiahkan lawan kuitan ulun anu bin si anu. Ah, gitu. Inggih. Inggih, ulun balajar satu sembahyang satu ikung. Nah, cuma kena boleh saurangan, boleh berjamaah. Misalnya pian bisi keluarga bertiga, kita sembahyang hadiah berjamaah. Bisa, buati kena imaman makmumannya buati. Bisa. Lah, nah, inggih. Inggih, kalaunya dua itu dua kali sembahyang. Nah, misalnya dua. Inggih, munnya bertiga tiga kali sembahyang. Nah, itulah. Inggih. Amunnya kaya itu pang lah, inggih, nya, inggih, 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 bujur. Nya ada jua pian lah nang batakun, bolehlah 10 urang inta gawiakan, sakali haja sumbahyangnya, kanyamanan lah. Inggih. Ini bagus haja lah, manggawi saurang bagus, handak inta gawiakan urang bagus. Ya mungkin niatnya inta gawiakan tu kita mamandang bacaan tabagus, sidin lah gawiannya tabagus, urangnya bagus, kan lain jua kaina jadinya. Ya bagus haja kaya itu. Inggih, cuma kan kada kawa pian tiap malam. Maupahakan tu kada kawa tiap malam. Nah, jadi amun bisa nih kawa tiap malam. Nah, artinya nang satahun sakali lawan urang kada jadi masalah, inggih. Inggih, kasihan pian. Inggih. Nah, inggih. Inggih, pokoknya boleh aja kita mahadiahakan itu, baik bacaan, baik sumbahyang kita, atau misalnya kita membaca Quran, kita baca doa arwah, atau membaca tuntung sumbahyang, kita baca, karena kan di dalam doa arwah tu, inggih, sawa ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat, apa nang ulun baca, apa nang ulun gawi, ya. Nah, ya. Nah, inggih, kan jadi pahala jua. Nah, inggih, yang insya Allah tanpa mengurangi pahala kita tadi, karena ini diberikan Tuhan kena pahalanya pulang kita. Nah, inggih, bagus aja. Inggih, khususon bisa. Cuma pian ada dahulu lah pembahasan. Kalau seorang anak, inggih, itu biarpun kada disambatnya ngaran kawitannya, kada baduhara, ulun baca Quran sagan arwah uma bapa, kada sarana kaitu, tetap dapat. Hebatnya lain lawan urang, amunnya urang harus sama. Amunnya misalnya nang dihadiahi urang kada bakaluarga jua nih, itu harus basambat. Inggih, cuma amunnya kawitan biar kada basambat, kita baca Quran pasti dapat, kita basedekah pasti dapat. Kanapa? Kita ini sabukuan ampun kuitan jua. Nah, itulah. Nah, itu pembahasannya tuh mah. Amunnya basambat bagus lagi. Makin nah. Lah, inggih. Bagus lagi. Inggih, inggih. Bagus lah, inggih. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi inilah sembahyang hadiah tadi. Istilahnya inilah pertolongan kita yang hidup sagan orang nang sudah mati lah. Jadi ada manfaat-manfaat dijadiakan Allah, gawian-gawian kita ini ada manfaat-manfaatnya lah. Nah, inggih. Selebih daripada ini, ada lagi nang bermanfaat bagi kita, nang kata-katanya ialah inggih napa, sesuatu nang seharusnya kada terjadi bisa terjadi. Napa? Contohnya napa? Tiap-tiap kita berdoa itu bisa merubah ketentuan Tuhan. Han lah, aturnya kan ketentuan Tuhan tu kada kawa dirubah. Kaya nang urang sudah mati kada kawa lagi manambahi amal, kada kawa lagi lah. Cuma tetap dapat ketika urang nang hidup mahadiahi. Ketentuan Tuhan kada kawa dirubah, cuma bisa berubah dengan apa? Dengan banyak berdoa. Nah, pulang tah. Nah, ini ada sesuatu lah nang jaka bahasa kitanya tuh bisa berubah walaupun asalnya kada kawa. Urang nang mati kawa baamal baibadah? Kada kawa. Inggih, cuma dapat pahala kawa lah? Masih kawa. Nah, dengan orang nang hidup. Ketentuan Tuhan yang sudah tentu mulai kita lahir sudah ini rajakinya, ini umurnya, ini apa dan sebagainya, juduhnya, itu sudah dalam ketentuan Tuhan. Cuma bisalah berubah, bisa dengan doa. Han, ada pulang. Jadi jangan apa, jangan kada berdoa. Ada lagi napa? Nang jar Nabi itu napa? Nang la yaruddul qada illa du'a. Tiada ada yang bisa merubah ketentuan Tuhan kecuali oleh doa. Nah, makanya kita berdoa tuh. Amunnya kita kada kawa merubah jua, kulir aja berdoa. Bapang kada berdoa, kada kawa dirubah-rubah jua. Nah, cuma karena bisa dirubah. Kenapa jadi bisa dirubah? Karena nang ketentuan tuh ulahan Tuhan, nang merubah Tuhan jua. Apa susahnya? Nah, itu hala. Bahkan jar Nabi, tiada yang bisa merubah ketentuan Tuhan. Misalnya A udah betakun lawan paranormal. Ikam ini misalnya sudah rajaki kaini pang, sudah ikam bausaha, bausaha biar bajual intan, tetap ikam rajaki kaini jua, artinya kandaran haja kada kawa hanyar kaitu nah. Ya lah, inggih. Kaitu pang sudah. Cuma dengan berdoa inya, ih, sakalinya kawa hanyar. Sarik lah lawan paranormal itu, jangan sarik karena inya betangguhan jua. Ya lah, inggih. Lalu berubahnya napa? Karena kita rancak berdoa. Bisa lah, bisa banar. Makanya kita berdoa nang baik-baik, nang bagus-bagus. Jangan putus semangat, jangan. Ya lah, inggih, jangan putus semangat. Kita minta kemudahan apapun segalanya, ya lah, kemudahan nang kaya misalnya rajaki. Inggih, handak jua tadi umpatan akikah, cuma kaya apa 2000 sehari mana pun kada kawa. Cuma berdoa, ayo mudahan ya Allah, ya Allah, ini ada menyisihakan kawa itu nah. Inggih lah, kenapa kan? Karena sudah, apa namanya, sudah terdaftar sehari ini 100.000 jatah dari bos nih. Ya lah, laki misalnya. Inggih, cuma sudah bagi baras, bagi iwak, bagi sayur, bagi anak sekolah. Tinggal berapa? 500 perak lagi kan kadang oleh. Nah, cuma minta ya Tuhan mudahan laki barajaki ditambahiakannya 2.000, jadi 102.000 sehari. Ya lah, inggih, bisa toh. Nah, kawa jua yang oleh. Nah, berdoa. Nah, ya inggih, kada anu, gratis jua berdoa, kada bayar jua. Nah, yang nyata dulu kita yakin ketentuan Tuhan bisa aja berubah dengan kita banyak berdoa. Satu. Ada lagi nang kada kawa dirubah, cuma bisa terubah. Nah, apalagi umur. Nah, inggih, nah, lagi, wala yazidu fil umur illal birra. Tiada ada nang bisa menambah umur kita kecuali gawian kebaikan. Umur memang sudah ditentuakan. A sampai 50, B sampai 60, C sampai 70 misalnya umur. Inggih, nah, 40 ini misalnya napa? Inggih, bisa lah bertambah jadi 50, bisa. Kenapa tadi? Karena dengan perbuatan kebaikan. Nah, inggih. Di antaranya kebaikan yang ada di kata Allah itu apa? Sedekah. Dengan inya banyak bersedekah, oh, bersedekah, berpanjang umurnya. Inggih, nang nyata dulu ketika orang banyak bersedekah ini berpanjang umurnya, inya didoakan oleh nang dibari. Mudahan pian panjang umur dan harapan di hatinya dasar bujur ikhlas, amun panjang umurnya kawa bari tarus. Kan kaya itu. Bujur itu. Kada mudahan pian lakas mati, kadada. Kenapa mun mati kada mambari lagi? Ampih. Nah, ya Allah, mudahan pian panjang umur, sehat badan dasar. Panjang umur orang panyidakah ni. Ya Allah, inggih. Bagus. Kenapa? Aturannya aku lihat jar nang melihat ni, ikam ni aturannya mati udah tahun tadi, kenapa ada sing matian? Misalnya ta. Oh, sakalinya orangnya panyidakah. Ya Allah, inggih. Berkat sedekah, berkat doa orang lain tadi pulang, nyata tuh sudah didoakan orang, nyata didoakan. Nah, ya Allah, inggih. Nah, jadi bisa aja terubah tuh ketentuan Tuhan, bisa terubah dengan doa. Umur bisa berpanjang dengan perbuatan kebaikan. Nah, inggih, gawian kita, ke apa ngarannya, apa, pahala kita walaupun sudah meninggal dunia putus, tetap bisa kita peroleh dengan orang yang hidup tadi. Nah, jadi bisa aja lah. Nah, inggih. Nah, sudahlah. Nah, inggih. Kemudian yang kelima, halnya salatut tarawih. Nah, kisah bulan puasa berarti lah. Nah, inggih, lawas bulan puasa. Nah, aja kita baca dulu ini. Insyaallah, wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya, barakatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita beri taufik hidayah kawa mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan kita barataan diistiqamahkan dalam mengamalkannya, hati ikhlas dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman sempurna, hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surganya Allah bi ghairi hisab bersama Rasulullah dan dikumpulkannya Allah beserta para aulianya. Amin. Allahumma amin. Atikan niyah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.